Halo teman-teman, masih bersama Kopi-Kopi Tanpa Kopi. Sekarang kita akan coba membahas tentang Oppo Enco K1. Ini baru beli ya, baru beli karena penasaran sama yang sudah-sudah. Nah, jadi ingin membuktikan sendiri Oppo Enco K1. Nah, barangnya seperti ini, ikut promosi, barangkali dipakai sama Oppo, diangkat karyawan ya. Ya, coba kita buka. Masih segelan. Nah, plastiknya masih bau Cina. Ya, ini dia. Asli ya, Oppo Enco K1. Nah, seperti ini. Bungkusnya terasa mewah. Cocok sama harganya. Harganya juga mahal, teman-teman. Ya. Nah. Ya, masih merawat jadi agak sulit. Ya. Nah, seperti ini. Bentuknya memang keren, belum tahu suaranya nanti ya. Ya, seperti ini. Seperti alien. Oh, agak kasar ini mainnya. Cocok untuk cewek ini. Warnanya keras sekali. Kotak pertama, dan ini ada kotak lagi, 2 kotak. Ini berisi apa ya? Oh, buku panduan ya. Maklum, dengan harga segini wajar lah kalau cetak panduan segala. Ini nanti kalau kurang jelas, baca sendiri di buku panduan. Ini kotak kedua, ada kabel cas ya. Seperti biasa, kita masukkan lagi dan kita hilang. Oke teman-teman, untuk sementara gitu. Nanti untuk laporan audio menggelegar apa enggak, nanti ada video lagi yang kedua. Malam kopi tanpa kopi lagi. Peace.